mayambu ahanbamaktada Pepe-na ikoknona khuramjari. Ngasisu miyamgidamak nungaiba Phunga Wari ama puduna lakjari. Wari asibu Taobirako Bidyasagar Oinam. Wari mamingna Nokhidraba Ningthougi Macha Nupi-Sinthaleima. Thaina matam amada laumi nupa ama mahaki macha nupa hum Aduga macha nupi amaga leirami. Laumi adugi macha nupa hal koro lairik laisuda mabugni asuki matik changlami. Laumi aduna masa matomta khaladuna hairami. Aige icha koro asi mahai ningthina tamhanduna mahakpo lausing leiba panji ama soidana ohengani. Anisuba macha nupa thaubudi lalon itik tawbugi hiram asida asuki matik haisingi. Mahakna misak amadagi karigumba posak ama pamlabadi madugi mahot mangonda laiba posak amana mahot sinduna hektamak purai. Aduga sendongsu adumak hektamare. Masidagi laumi aduna khanjai. Aigi icha thokba asidi ontokna haisingkre. Mahaki tungi punsida soidana ina kaira khunba misak ama oiba haibasidi soidre. Adubu macha nupa tomba tomthin mahakti thoidokpa haisingba karisu lairamde. Mahaki mayamba singda marayetuna laibana mahaki mathau oirami. Adubu tomthin mahaki macha nupi laizalembigidamaktadi khwaidagi Nunhsiba mabungni. Tomthina laizalembida nungairaba wari kaya ama sulibi. Adubu laumi adunadi mahaki macha nupa hal koro amadi macha nupa yaima thauba makhoi anigi wakhaktamak maru aina laurami. Aduna macha tomthingidamak asumna khali. Aige icha tomthin asi karibu thoklagaba masagi haisingba amata suude. Mahakna hairiba haibabu babna sajinduna nokningba wa kaya ama haijinduna mibu nokhanba ngamba asi khaktani. Aduna mahakti phamda sa sansanabagi thabak tawduna leijarani. Adubu tasengbadi tomthingidi sa sansanaduna leiba haiba asi mahakidamakta khwaidagi chanaraba thabak ama oirami. Maramdi mahakti mapangalsu yamna kali mathawna sulai aduga sa ucheksingasu asuki matik chanajai. Tomthinna sa sansingbu miyoibadawna wari wataisu adumak sanai. Sagolsingna tomthin uba matamda yamna harauna mahaki akoibada koichenjenuna sanai. Aduga sanbi oiragana tomthingi lengjumda makhoigi mangak adu ngathaduna sanajai. Aduga oksingna amukka hena mahapu nunhsiba heli. Mayamba korongna tomthindi laumi oiba sa-san senaduna farmda leiba mi oigadabani. Adubu hariba thabak asidi mina iza samani tawnade. Aduga mimangda ikainingai sa oiribanido. Aduni dacho aikhoigi khone asigi miyamna tomthingi matungda oksing asina inaduna chapa adu ubada miyamna mangonda adum noksinbiribani. Aduna aina karigumba miyam pulakpa matamda mahakna aigi inakta lakpidaba asi khaktani aina khanjaribasi. Asumna makhoi ani tomthingi maramda wari sanarami. Adubu mayamba anina tomthingi maramda khangdaba kharadi lairi. Madudi tomthin matam ayambada noktunada aduga nokningba wa kaya ama haiduna miyambu nohaliba asi karigino haiba asini. Tomthina tawriba asi mi anina tawgadaba thabak aduni. Mahakna thabak surabasu shudrabasu mahakna miyambu phagi zugai tawduna hektamak mabuk paiduna nokhali. Asigumba mataw asida korona tomthin asi ngawru maliko masi aikhoi fogba miyam tin mhamda chatpa yadriba tomthingi mayamba lakle haiduna hekta hainaba. Adubu tomthindi mayamba nina phaniyam nganglabasu kaisu sauramde. Madugi mahot onsinduna makhoida phagi oina tawsilaga hektamak noksilami. Adubu nungti numit khudingi numidang wairam yoroklabati laizalemina mabung tomthinda wari libiyo hektamak hairami. Adubu korona tomthinda nahaki phagi zugaidu tawrakanu haina adumak jaibi. Mabung korona jaiba adu tabada laizalemina mabung tomthingi misangda leptuna hai. Tatona phagi zugai tawribasi mathong hoktaba mibu karemnaba nate tacho. Aduna tatonda adumna jaibiganu. Tatondi wakhal yamna leiba min.
mahakna khaliba wakhal asumna atopa miyoi amatana khanma ngamba nate mi ataina ngamdaba thabak khudima tatona dingami asumna he khairami aduga makhoina lairiba lam asida ningthau ama palami maraibak thibana ningthau adugi machanupa amata poklamde supnatagi machanupi ama khaktamak poklami masidagi ningthau aduna machanupi adu atopa lamsingdagi mahai ningthizana hairaba miyoi kaya ama kauduna machanupi adubu mahai tamhalami ningthau aduna mahaki ningthau khubam asi mahaki machanupida sinaramba adu pamlami asumna ningthau aduna mahaki machanupi asibu asuki matik cheksena konungi wangma phauba lanthok hanana thamlami asigumlaba matau asi ningthaugi machaibema Sinthaleima pamlamde Sinthaleimadi mahaki marum mapangsinga punna wari watai sanaduna leiba asina hena pamjarami adubu mahak mapa ningthaupudi asuki matik nungsizarami aduna mahakna phana yamna pamdrabastu mapagi apamani khallaga aduma khangli Sinthaleimana mahakpu yengsiliba amadi mahai tambiriba miyoising adu yamna pamjaramde maramdi makhoina Sinthaleimbu karisu nataba thabak macha amagidamaktasu hektama masi tawba yai yade phai phatte haiduna adumak ngangbirami nongmagi numitni Sinthaleimana mahaki mingsel mamangda leptuna mahaki phajaraba saktam adubu yengduna asum laijarami adubu mahakpu yengsinaba thamliba ahal oirabi nupi aduna Sinthaleimada chaiduna hairaklami machaibema karino mingsel mamangda lairiba asibo asumna laithoklabadi chawkhraba lam asi karamna machaibemana yengsinba ngamgadoribano Sinthaleima hana karisu khalamdrabasu numit asi mahak asuki matik sauninglamki aduga nupi aduda chairaga khumnaklami ahak ase nupi ningthaugi macha nupi oirabadi mingsel yengduna leiba yade haibasi kanana haibage aisu mi khwaigumna koining langning madu pumnamakto khangduna lelibani machaibema kari wangang sangang no dubo machaibemati ningthaugi machaina poklamgadaba nate laumi lauba imungdaga poklamlaga chanagadabani masidagi Sinthaleima asuki matik saurduna khon yamna wangna hairaklami asum phajin posinduna leigadabagi saru laumigi machaina poklambana hena phai mafam aduda iningi khatam leijabuduna phai mafam asida ba men tadaba makhai hanuba hanubi nakhoiga leiminnagadabagi saru labukta komduna awawa thabak oina surubana hena phai asengma makti Sinthaleimana hairiba sing asi achumba ngaktani adubu mahakpu wana pisak piklingaidagi senaraklaga asigumba wangangangi haiduna ahal oirabi nupi aduna Sinthaleimagi mapaningthauda wakatlari iningthau machaibema Sinthaleimana ngasi ngangliba wangang sangang asibu nanai aikhoina asukuiba asi machaibemabu wana senajarakpagi mahai oigadoribra ahap ahal oirakle iyang kanglakle adubu masi pumnamak asi machaibemabu senaduna kadaida kari sokigadagi yengsinbadagin aduga ihakakta natana mahakpu gyalang sing pibiriba miyoi khudingmakpusu ba men tadaba hanuba hanubi hainasu haibiri asumna mathwai nungaitana ningthauda wakatlari aduga amuksu makhatana aduga yengbiu iningthau nahagnati machaibemabu iningthaugi khubam asi sinaduna leibak asibu ngaksenba ngamnanabu hotnari adubu machaibema mahak asi laumi amagi machaoina poklambana fai hainasu haihori masidagi ningthau aduna ingangangna ha ai haki he isamaknaba adugumba wanga phare Sinthaleimbu amukta mafam asida kaurao ai wahang pahange masidagi manai amana Sinthaleimbu mapa ningthaugi manakta puduna lakle ipa ningthau nachabu kaubibabu kari takpigadabano ningthau aduna machaibema Sinthaleimada mathauna haptuna ipagi bema nahakna nangbu yengsiliba miyoisingda ba men tadaba hanuba hanubi hairibasi achumbara maduna achumbo oirabati ipa yamna harawiko Sinthaleima yamna tamthiba amagi mawangda mamit mana adu lakthoklaklaga asawa saktam amaga loinaduna hairaklami hoi
Ipa ibungo madu achumani. Aihak makhoina tawriba niti niyom asi sukya yajaningde. Hanuba hanubising asiga loina duna leiba ai pamde. Aihakti ining ikhatamna hingba adu pami. Masi haiduna Ningthouda wakhalakliba ahal oirabi nupi aduda mamit khana yenglami. Sinthaleimagi asigomlaba tamthiba mawang matau asi mapa Ningthouga aduki matik manarami. Sinthaleima-bu ubada mantri phamnaibasing aduga ahal oiraba nupi masamaksu haujikti Sinthaleima-bu mathamoida akiba phaurakle. Adomna nathauna laina wa ngangadabani adubune yengo. Ipagi bema nathaki ahanda adumna haibati phateko adugisu mathakta nahakpu piklingaidagi ngakpi sainbiraklabani. Aduna nahak matungdadi ningthijana nganguko. Masi haiduna Sinthaleima-bu themduna changhankhri. Ningthou aduna macha Sinthaleima-bu mathau haplibasi mahaki tamthiba mawang matau asi khangningbagini. Sinthaleima hena sathiba ngausinaba hauruklami. Aduga mahakpu mahai tambiba lakliba miyoisingdasu thina tawba hauraki. Masidagi Ningthou adu sauraklami. Aduga manaisingda hai nakhoi kana lei. Lamketpi asi mahaki ka manungda thonglonduna thamjili. Mahaki machindagi lanjare haiba wahai asi haidriba makhai. Magi chanaboina tanganga isinga khaktamak pigadabani. Hera aihakna mahakpu mathau khajitang haplubagidamak mahak yamna nawangle. Adubu Sinthaleima mapagi asigumlaba matau asida yamna penjaramde. Matam chupada kaptuna laikhre. Aduga karigumba amata fauba mayada takhroi haiduna chabyungna lepkhre. Asigumlaba machagi kanba warep asida Ningthou adu mathwai waba haurakle. Ningthou aduna Sinthaleima-da ipagi bema nahaki marai chakri. Aduga ningkhibada hongdaba asida ipa maithireko. Nahakti aigi amata ngairaba ichanupa aduga nupi suni. Nahakpu ipana karamna lemna manghangani. Nahakti lepkhraba warep adu amukta hongdu. Aduga hanagum nahak ningthina chaba thakpa asi amukta tawro. Ningkhibada hongdaba Sinthaleima-ni. Ipa ibungo nachagidi lepkhre. Khongfam asi hamuk handokchararoi. Aduga karigumba handoktaba yaroi hairabadi nachagi mitagi tarakliba pi asibu lephanduna aihakpu nokhalba ngamlabadi nacha aihaki khongfam asi handokchagi. Mathangi numini Ningthou aduna mahaki mantri phamnaiba pumnamak konungda kakhotlami. Aigi nuksiraba phamnaibasing aihaki amata pokchabi ichanupina sauthau haiba yakhidra haiba asi nakhoi khudingmakna loina khangnarabani. Adubu Ningthou aina phanayamna thiemdunasu kanaba karisu phangdri. Mahakna hojik pamliba asi mahakpu nohanba ngamlabadi mahak hanagumna ningthina chaba thakpa tawgani hairi. Masibu karam toksige. Phamnaiba amana Ningthou aihakna khanjabada machaibema Sinthaleima-bu takpi tambiriba aduga mahakpu senabiriba miyoising aduna hana amuktang machaibemabu nonghanba ngambra haibadu yengjahaningi. Maramdi makhoidi machaibemana pisak piklingaidagi hauna loinaduna laklibanido. Aduna machaibemagi aningba apam khudingbasu makhoina khanglamgani ningjai. Aduna makhoibu hana amuktang laibak yengjahaningi. Nangna hairibadu chumgani khali. Phare nakhoi kanano ama chatuna Sinthaleima-bu yengsilliba nupising aduga mabu takpi tambiriba gurusing aduga mafam asida kauro. Sinthaleima-bu senariba nupising amadi mahaki gurising adu laktuna Ningthougi mangda leplari. Adudagi Ningthouna makhoi mayam aduda Sinthaleima-bu nokhanaba hairami. Adubu makhoi kana amatanasu Sinthaleima-bu nokhanbati ngamlamde. Masidagi Ningthou adu yamna saurami. Aduga hairaki. Nakhoibu aina asuk koiba asi sen kaya piduna ichabu yengsinaba thamluribasidi aigi asoibani. Asuk koin pisak piklingaidagi nakhoina loinaduna lakliba misak amagi apamba adufau karino khangba ngamdaba. Mahapu karamna nokhangani haiba phawba khangdaba. Nakhoi asibu aina leinunggi
ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ? ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯃꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯂꯣꯟ ꯁꯤꯟꯕ ꯍꯩꯅꯕ ꯇꯥꯛꯆꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯇꯥꯛꯂꯨꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯁꯨ ꯇꯥꯛꯆꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯁꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯖꯔꯨꯗꯦ. ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯛꯆꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ. ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯖꯔꯨꯗꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯈꯨꯝꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯁꯤꯟꯊꯂꯩꯃꯒꯤ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯦꯟꯅꯅꯕ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯞꯊꯕꯤꯈꯣ. ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯖꯕꯗꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯅꯣꯛꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯍꯩꯖꯕ ꯐꯥꯒꯤ ꯖꯨꯒꯥꯏ ꯇꯧꯍꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗ ꯃꯅꯥ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯩꯕꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯖꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ. ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯣ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯂꯩꯃꯕꯨ ꯅꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗ ꯁꯅꯥ ꯈꯧꯖꯥꯎ 3 ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯣ. ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯄꯥꯎ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯗꯕꯁꯤꯡ ꯇꯥꯍꯧꯔꯣ. ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯟꯊꯂꯩꯃꯕꯨ ꯐꯥꯒꯤ ꯖꯨꯒꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯧꯖꯥꯎ 3 ꯄꯤꯒꯅꯤ. ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯂꯩꯕꯛ ꯆꯪꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯖꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ. ꯇꯥꯗꯕꯁꯤꯡ ꯇꯥꯍꯧꯔꯣ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯟꯊꯂꯩꯃꯕꯨ ꯅꯣꯛꯍꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ. ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯟꯊꯂꯩꯃꯗꯤ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯗ ꯊꯥꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯗꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯧꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯂꯩꯃꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯦ. ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯟꯊꯂꯩꯃꯕꯨ ꯅꯣꯛꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯀꯣꯔꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯊꯂꯩꯃꯕꯨ ꯅꯣꯛꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯤꯖꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯣꯛ ꯑꯅꯣꯏꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯏꯔꯨ ꯈꯔꯒ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ, ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯕ, ꯅꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯇꯣꯝꯊꯦꯟ, ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯖꯨꯒꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯣꯗꯅ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯇꯥꯆꯧ, ꯇꯌꯥꯏ, ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕꯅꯣ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯛ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ. ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯥꯒꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕꯒ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯍꯧꯔꯣꯏꯗ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯕꯨꯡ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯗ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯀꯣꯔꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ.
Numit adugi numidangni Laizalemina mabung tomthenda. Tatuan, nahak amutangdi. Machaibe magi manakta chatuna. Mabu nohan mangambra yung birucho. Sana, lantum pangbudi araibani. Numit masing yam silagli. Machaibe mana chada taktana. Nairakliba asi. Adubu tomthendadi chatlu haiba yaramde. Kona thangnadi Macha Nupi Laizalemina Yamna kanna haimanbadagi maha chatlagi haiduna yarami. Mathangi ayukni Tomthin ayuk ngana haugatuna imungi mi kana amata haugatnadringai Ningthougi konung tamna chakre. Konung yorabada konungi thongakpa aduna Tomthinda ibungo nahakpu kari tauba konung asta laklibano. Angamba aihak machaibe mabu nokhanjaba ngabra yengi haiduna lakchabani. Masigidagi Tomthinbu konung adugi manungda changhalak-lami. Ningthouda mahakna lakpagi maram adu hairaduna Ningthounasu naraiba yengjaro haiduna Macha Nupi Sinthaleimagi manakta Tomthinbu pusilak-lami. Aduga Tomthin yamna tapna Sinthaleimagi manakta phamthaduna tapna hairak-lami. Machaibema ngasi aihakna lakchariba asi aihak yamna singba gyaloksing yamna leiba misak amani khanduna lakchaba nachadi. Leibak asigi loksing leiraba miyoi kayana ngamdraba thabak adu aihakna hektamak ngamlagani khangiba sunate. Aduga karigumba aihakna machaibe mabu nohanba ngamlabasu aingonda machaibe mana luhongdaba yade haibasu aihak hairoi. Aina ngasi lakliba asidi aihaki Ichanupi Laijalembina kanna haimanbadagi lakchabani. Laijalembina haimanbadagi lakpani haiba. Asi haiduna Tomthinda muni yenglaklammi. Tomthinna makhatana hoi Laijalembi aigi amata yaujabi isani. Mahakna ngarang numidang asi machaibe magi manakta chatuna aihakna mangonda lekhiba wari yamna ngalingai matamda aihakna hanuringai matam yamna ahal oiringai haiba wari asi libirucho machaibe madu soidana makinokani. Machaibe madu chak yamna lamlamlagani haibadagi aihak lakchabani. Sinthaleima mabungning adu khara haraujana. Hoi, aihak taning nangna haiba wari adu amukta leibiyu. Aduga Laijalembibusu aihakna yamna nunhsiba phawi thamoida. Tomthinna amuk hairai adubu machaibema wari asidi phajaba wari dinatte. Adubu Sinthaleimana yamandabadagi Tomthinna wari liba horakli. Yamna nganba matamgi warini aihakna ahal oiringai. Aihakki yumda khoigi mahum ama leirami. Aihakna khoising adubu nungti numit khudingi makonda paisilakpa matamda masing thiraduna hek sanarami. Adubu nongmadi aihakki khoi mayam adugi maraktagi khwaidagi chawba khoi adu mangli. Masidagi aina aihakki yenba amada saban ama haptuna khoi adubu thirunaba thaki. Yenba amagi mathaktabu sagol mathakta Thagadaba saban adu thaduna khoi thiba taki haibadu tabada Sinthaleima nokninglami aduga nokphe tawraga. Sinthaleimana mapa Ningthouda ipaibunga tabibra nupasina hairibasi yenbagi mathaktabu saban thadaduna khoi thiba chathali hairibasi. Hoi ipa sutaine. Sinthaleima Tomthinda onsenduna makhataro nangi warido. Tomthin wari makhatari yenba aduna chatkibagi khongon aduda aisu matung asum inaduna lakpana paklaba ipak amagi torbanda lakli. Mafam aduda aihakna lau uba nupa amana mahaki gehu pambigi marakta aihaki khoi adu gehu marak adudagi tanthoknaba kanna hotnaduna leirami. Aihakna laumi aduda iyamba khoi asi hayakin aigi ifamda amukta sinabiyu. Asumna haibadagi laumi nupa aduna wa amatasu hairakpa tawduna aigi khoi aduga gihu ngakta yawba khaw amaga piraklami. Madudagi aihakna gihugi khaw adubu khoi adugi mananganda chena punsinduna mathakta paiduna laklami. Aduga aihakna ngasai aigi yenbagi mananganda hapkhiba saban adubu lokthokpiduna khutna yenba adubu paiduna lakli. Asumna lakpada turel ama leirami. Turel adugi thong adu lanthorakpada gihugi khaw adu horaktuna gihu murusing adu turel aduda tasinkre. Matam asida numidang tasilakpadagi aina
khoi adugi mathakta yenba adubu chena kisinduna thamlaga aihaksu tumthakre nongalak aigi khoi adu siduna leiramle khoi adugi masadagi yamkhraba khoi chenthораklami khoi Leppa Leittana chentharakbana asuki matik yamkhre khoi adu yamankhibana aikhoina leiriba mafam adugi chinjaw adugi tangkhai phagba khoina thumjengkhre masidagi aina ten ama khudakta saduna khoi aduda iroiduna umang tamna chatlami umang adudagi aina ten aduna kaptuna saji ani hatlaba saji adugi mawun adudagi chawraba khaw ani saduna khoi sing adubu khawjaw ani aduda hanjille Aduga yenba adugi mathakta haptuna yum tamna lagle aihakni yumda hek yaurakpadadi aigi ipa asi poktuna leiramle masidagi aina aigi bikliba ipa adubu yenglaga senglaba laigi isingna chamthokadabani haina hairami asumna aina sargada ipabu chamthoknaba laigi ising lawba chakininglami adubu aihakna sargada matau karamna chatkani haina asum khalakpada masidagi aina ngasai turelda takhiba gihu marusing ado ningsinglaktuna turel adoda chatuna yenglubadadi gihu marusing ado sarga yauna wangmu makhai hauduna leiramle masidagi ehakna gihu pambi aduda kaduna sarga yorami sargar adugi layam singnadi aihaki gihu pambi dudagi gihu loktuna tan hauraga chaladuna leiramle masidagi ehakna layamda aigi gihugi mamal oina lagi asengba ising adu khara piyu haizabada harauna pirakhi adubu laibak thibadi aihak malemda hek kumthage tawrakpaga malemda akanba nongnai nusit tawraktuna aigi gihu panbi pumnamak phuktuna pokre aihakna makhada matau karamna kumlakani khanbada aina aigi kokta hauriba asthangwa sam asi ningsinglaktuna aigi sam asi thadoktuna yenglubadadi malem yangna sanglamle asumna aina upanbi amada aigi sam sing asi kisillamlaga malemda asum kumtharaklami adubu aina malem yawba nangdringaidadi numit tasinkhre aduga yamnasu insinlakle masidagi ehakna aigi purita haplakpa yetum ama laukthokduna maduda thudektuna atekpa machin ani aduna taknaduna mai haunaba hotnabada mari chongtharaktuna aigi samda chongkhibadagi aigi semsing asi maina tumna chakre madudagi ehakstu leimaida yamna kanna taraklami ehakna kanna tasilakpa aduna leinung fawba hek changma makhai tasil madudagi ehak leinungdagi thorakpa ngamdraduna yom tamna chenuna yompak ama lawraga hogairaga thorakle madudagi aina yom tamna asum lakpada labuk ama pharaklami labuk adu chujak ngakta horami chujaksing adu makhoi nupa taramukna hektuna leirami adubu nuksa saman khibana makhoi gi thabak adu makhatana suba ngamdri madudagi aina yamna thuna yumda chenduna akhoi gi yumda leiba yamna chawraba gada ama puduna lagle gada adugi mananganda chawraba ujaw koya ama hawi ujaw aduna labuk adubu marum tahanuna lawmi sing adubu makhatana thabak suhalami masidagi lawmi sing adu ising yamna khawranglami makhoina turel chatuna yenglubadodi turel gi ising pumba loina phamjenduna un oduna leiramle masidagi ehakna turelda chatuna aigi kok asi lokthokduna un olaba turel gi leimai aduda yamna kanna thaduna makhol ama hulle adubu aina aigi kok asi kauduna turelda adum thamlame masidagi Sinthaleima adu yamna kanna nokladuna mapa Ningthouda ipai bunga yengbiu magi kok asibu kauduna thamlame hai tomthenda amok onsenduna madugi makhadi kedaukrage makhataro madudagi aina aigi kok adu amu lawba lakpa matamdadi lamhui amana aigi kok adu chiktuna sanaraga leirami aina lamhui adugi mamaidu chingduna aigi kok adu pirau haiba matamda lamhui aduna chi amada karigumba amaiduna piraklami warol adudi masin haujikti machaibema Sinthaleima asi chak charagani maramdi tomthinna liba warida mahak nokre masidagi Sinthaleima bu yengsinaba thamliba nupi amana hairaklami karin ba menta daba wari asiba hoi ba menta dana phaje
Masi haiduna khubak khuduna noklami. Masidagi mapa Ningthouda onsinduna amuk. Ipa ibungo hauzik aiha chak charagi. Aigidamak chana thaknanaba khara sinbiyu. Aduga tomthinbusu aiga ngasidi chak asi chaminajagi. Masidagi Ningthouna manaisingda hai nakhoi kana kana lai. Fajaraba mathelukoising sinlangu. Asumna Sinthaleima amadi tomthin harau harau chak adu chaminari. Chak adu chaba loiraba matung tomthin adu mayumda chatlagi haiduna thokhige tawi. Matam asida Ningthou aduna tomthinda ibungo tomthin nahakna ichagi thawai kanbibagidamak aina nahakpo matik chana mana pigani. Adugi sumathakta nahakna isa nupibu masana yaningdrabadi nangonda luhongduna leibagi mathau tade hainasu hairi. Nahak asi afaba mini haiba asi aihak khangli. Nahaki tawimal asi aina matam chupada kauroi. Adubu Sinthaleimana mapada adubu ipa ibungo aihak tomthinbo mafam asidagi chathankhiba pamde. Mahakna ibu yamna harauhali. Aduga aihakna mahaki mawang mataw asibu pamle. Mahakna ai isana yaningdrabadi aibu luhongwai haiba adubu aihaknadi luhongba asi yaningle. Masidagi mapa Ningthou adunasu harauna yabiri. Adubu makhoina ngangnariba wa asigi marak thatuna phamnaiba amana Ningthouda hairaglami. Iningthou thangnaba leibaksingdagi Ningthou machasing machaibema Sinthaleimabo yengba lakani haikibadudi kamdogani. Ningthou aduna saurapna kanagi Ningthougi macha makhoising aduna aigi ichagi thawai kanba ngamba nate. Aihakna pamliba asisu pukchel chawba laumigi macha tomthin asi khaktani. Masidagi tomthin amadi Sinthaleima luhonglami. Tomthin na hek konung aduda leirakpadagi konung adu tomthingi phagida matam ayambada noktuna amadi nungaibana thankre. Tomthin amadi Sinthaleima laktuna tomthingi imong manung mioi pumnamak konungda lairunaba lawba lakle. Sinthaleimana laizalembida nungsina haire. Laizalembi aihaki punsi asi nahakna kalakpan. Nahakna aihak asi tomthingi phagida nokani haibadu khanglamdrabadi aihakna ngasi hingduna lairibasi leiramloi. Aduna hauzikti aihak nakhoiga puna lairurasi haina nakhoibu lawba laklini. Tomthingi imongsu harauna yaraktuna makhoi puna konungda nungaina leiminakre.